Subrai sagri khorok chini chini rokno chongkha, tei khoroknwi khoroknwi khe kamiyung tei dolirogo rohorkha, Kaitorni kok kaham khe pirmanani bagwi. O jaga saka panthor kupulung mai mwnwi tongbaikha, yang le ranai se bangthaya. O jaga chini swngcharni borokrokni kokno se sajago. Tei je chonghorrok chongjaknai Kaitorni je sagrirok, tei kwbangma chini missionaries rokno, chini chonghorrokno sajakha, teibo naikolthai, teibo saktharthai hinwi. O jaga teibo sakha, geguma kwcharo kwlai tongphano, horjlai nini busulwngo kwlwgwi tongphano ta kiridi. Kaitorni kok kwthang logio tongkhe mungsa kirinani kwrwi. Teibo sakha, je nogo nono poito khlainairok tongo, a nogo habwi kheno sadi, norok hamsathwng, nokni borokrokno hamdi hinwi. Tei je poito khlaiya borokrokni nogo hwnkha hwnkhe yakungni hadwlwi sudano buprai kabudi hinwi sajakha. O jaga chwng belai uanama singjani kok. Chwng tabuk o nasingmani molo belai kheno poito khlainani nango, Kaitorni kok kwthang bai chwng tongnani nango. O jaga sajakha, kwbangma borokrok chini Bethsaida borokno sao, norok bwswk se hamya sitrano. Tei o nasingma molo chwng o kokrokno muitu khlaiwi chwng tongnani nangnai. Tei sajakha, Tur bai Sidomo Kaitor jerani salo belai khe maya chalangkha. Haini bagwino chwngbo tabuk o nasingmani molo chwng Kaitorni mayao kwlwgwi tongmana tei chwng phaidi. Kaham khe chwng Kaitorno teibo nasinglaiwi Subrai Jisuni kothoma kahamrokno chwng pirlaiwi chwng tongmanani bagwi. Hwnkhe nasingmani molo jotonono ang ani koimung, tamle hwnba chwng joto sumsok borokrok chwng tabuk sumsokni yakakna bagwi chwng Tur bai Sidonno maya chamani haino chini o joto chini dophani borokrokno bo haino maya chawi chwng surilaiwi tongmanani bagwi obono ani koimung tei Kaitorno paiphlaiya hambai.